Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i kun-isiwlen s taqbaylit deg onde moyenne 205 mètres. Amehbul iqqar deg wul-is ulac Ṛebbi. Ṛebbi iqqar ulac Ṛebbi nniḍen ala nekkini. D nekk ay d amezwaru, d nekk ay d aneggaru. Anwa yesɛan lḥeqq, amehbul deg wayen i d-iqqar, neɣ Ṛebbi? Mselxir fell-awen. Ulaḥedd ccek, kunwi i yettḥessisen iḍ-agi ad tinim s lǧemla, d Ṛebbi i yesɛan lḥeqq, ulac Ṛebbi nniḍen. D netta ay d amezwaru d aneggaru. Ɛni d ṣṣeḥ akkagni ay teqqarem? Yemken ad ilin yiwen neɣ sin gar ilemẓiyen ara yinin ulac Ṛebbi, alaxaṭer akka d lɛadda ilemẓiyen n lqurn-agi. Lameɛna ufiɣ gar Leqbayel lketra n medden ttaggaden Ṛebbi, umnen illa. Wissen ma tɛeqlem deg ddunit belli gar leǧnas iqqaren ulac Ṛebbi, ulac diɣen lḥeqq, ulac lehna d lḥurriya. Anda i yeḥkem leɛqel n bunadem, yeɛni deg tmura anida lḥekwam-nsen ur ttaggaden ara Ṛebbi, ila leɛtab d ccer. Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, wid yettkabaren, ttarraɣ-asen lɛerḍ. Balak ad tinim, ma yella d ṣṣeḥ awal-agi, acu ɣef ihi deg tmurt-nneɣ, anida Ṛebbi ittukaber, ulac lḥeqq d lḥurriya, d amcum i yerbaḥen wala d aḥeqqi? Yemken ad awen-iǧaweb Ṛebbi akken i sen-yenna zik i lǧens-is, alaxaṭer luma-agi tettkabar-iyi s uqemmuc kan, lameɛna ul-is ibeɛɛed fell-i, ɛebden-iyi mebla lmeɛna. Alaxaṭer Ṛebbi yumer-aɣ-d ad t-neɛbed s ulawen-nneɣ irkul, s ixemmimen-nneɣ irkul, s terwiḥin-nneɣ irkul. Ala d win ixeddmen ayagi ay d lmumen n tidet. Ɛni akkagni ay txeddmem? Ay txedmeḍ keččini a lmumen ittḥessisen tura? Meyyez mliḥ tikli-inek, dɣa in-as i Ṛebbi ma d netta weḥd-s i iḥekmen fell-ak, neɣ ma llan iṛebbiten nniḍen i k-ittawin deg ubrid-nsen. Tikwal, bunadem inekker Ṛebbi, ma s lḥisab-is Ṛebbi ur s-ixdem ara akken i s-yuklal. Bunadem-agi imiren ad yini, iǧǧa-yi Ṛebbi, ad t-ǧǧeɣ netta. Akkagni i yeḍra s yiwen n lǧens zik, ḥessiset, ad awen-ɣreɣ ayen yettwaketben ɣef ddeɛwa-agi. Musa yuli ɣer udrar ad iqbel lumuṛ n Sidi Ṛebbi. Mi lǧens i t-ittrajun deg luḍa iẓra iɛeṭṭel ad iṣub syen, nnejmaɛen ɣer Ḥarun, nnan-as, iya, xdem-aɣ yiwen Ṛebbi ara yelḥun zdat-neɣ, alaxaṭer Musa-nni i aɣ-issufɣen si tmurt n Maṣer, ur neẓri wara anda i yella. Ḥarun inna-yasen, kkset tiguḍmatin n ddheb ilan ɣer imeẓẓuɣen n tlawin-nwen, n warraw-nwen, d tiḥdayin-nwen, awi-ten-id. Akken ay xedmen. Dɣa Ḥarun iqbel-iten seg ifassen-nsen, issefsi ddheb-nni, yuṣef seg-s agenduz n ddheb. Dɣa ferḥen medden, ɛebden agenduz-nni n ddheb. Ḥarun ibna uɛalṭar, inna-yasen, azekka ad yili d lɛid n ccan n Sidi Ṛebbi. Medden kkren ṣṣbeḥ zik, fkan tikciwin irɣan kamel, imiren qqimen ad ččen, ad swen, dɣa kkren ad zhun. Sidi Ṛebbi inna-yas i Musa, ruḥ, tṣubbeḍ, alaxaṭer lǧens-ik ǧǧan abrid-nni i sen-umreɣ. Uṣfen s iman-nsen agenduz s lmeɛden, seǧǧden zdat-s, zlan-as. Ṛebbi irna-yas i Musa imeslayen-agi, ẓriɣ lǧens-agi d lǧens yuɛren. Tura, anef-as i urrif-iw ad icɛel fell-asen, ad ten-ssengreɣ. Musa iḥell Sidi Ṛebbi, inna-yas, acu ɣef? Eǧǧ urfan-ik iceɛlen, ndem ɣef ccer-nni tebɣiḍ ad txedmeḍ i lǧens-ik. Ɣas Sidi Ṛebbi iḥess i wayen i s-yenna Musa, yendem ɣef ccer-nni ara yexdem i lǧens-is. Lǧens-nni inufeq ɣef Ṛebbi, alaxaṭer yufa iman-is deg lḥala yuɛren. Medden ḥesben iǧǧa-ten Ṛebbi, uqmen iman-nsen Ṛebbi n ddheb, ɛebden-t. Acḥal medden i aɣ-d-izzin deg ddunit, ufan iman-nsen deg lḥala yuɛren. Ḥesben iǧǧa-ten Ṛebbi, zeɛfen fell-as, qqaren, lukan d ṣṣeḥ ila Ṛebbi, tili ur yeḍri ara ayagi. Dɣa ttuqamen iman-nsen iṛebbiten nniḍen iwakken ara ttun lehmum-nsen. Llan wid iɛebbden cci, ttaken tazmert-nsen irkul ad rbaḥen, ad uɣalen d iseɛɛayen. Wiyaḍ ɛebbden iman-nsen, ttqelliben amkan lɛali d lɛaḍima n medden. Ɣas leɛqel, ttun Ṛebbi. Llan aṭas i iɛebbden ddunit d zzhu. Akken nnan zik iḥarun, qqaren medden, iyyaw ad nuqem yiwen Ṛebbi ara ɣ-d-yefken kra lefṛeḥ d leɣrama. Waqila Ṛebbi yesɛa lḥeqq zik-nni ad yezɛef fell-asen mi yebɣa ad ten-yessenger. Lameɛna Musa yuɣal d amcafeɛ gar-asen d Ṛebbi-nsen, tidet, iḥell-it ad iḥun fell-asen, ad ten-iɛfu, dɣa yettwakteb Sidi Ṛebbi yendem, yeɛfa-yasen. Wissen acu yettxemmim Ṛebbi akken yettxezzir wat ddunit ass-agi? Lxaṭer medden ḥemmlen iman-nsen, ḥemmlen idrimen, llan d imzuxxiyen, d imjellaf, d imnufaq ɣef lwaldin-nsen, d imejhal, mebla lḥanna, d ixeddɛen, ur ḥekkmen ara iman-nsen, d imqessaḥ, d iɛdawen medden n lxir, d at urfan, ttcuffun s zzux, ḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Ɣur-sen asteɛmel d tuqqa, lameɛna nekren tazmert-is. Ssefsden iman-nsen, xedmen lecɣal imekruhen. Ula yiwen ur ixeddem lxir seg wul iṣfan. Sidi Ṛebbi ixeẓẓer-d seg igenwan arraw n urgaz, ad iwali ma yella walbeɛḍ d aɛeqli yettqelliben Ṛebbi. Xulfen akk abrid-nsen, xesren akk. Ula yiwen ur ixeddem lxir, ula d yiwen kan. D igadam-agi i qqaren ulac Ṛebbi. Ṛebbi d lpurtmoni-inu i qqaren. Ma ur t-qqaren ara s uqemmuc, imi tebɛen ddin, sbanen seg tikli-nsen n dir belli ur sɛan ara lxuf Ṛebbi deg wulawen-nsen. Ɛebden Ṛebbi s uqemmuc kan, lameɛna ulawen-nsen beɛden fell-as. Amek ara menɛen igadam-agi? A leḥbab, illa amcafeɛ ass-agi, akken Musa zik-nni yuɣal d amcafeɛ zdat Ṛebbi ɣef ddemma n lǧens-is, illa win icufɛen fell-aɣ zdat Ṛebbi. Nukni ittun Ṛebbi, imi tjebd-aɣ ddunit d cci-ines. Amcafeɛ-nni d Sidna Ɛisa, ittwakteb yiwen Ṛebbi yellan, d yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d imdanen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ iseblen iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Sidna Ɛisa mačči kan icufeɛ deg-neɣ, nukni inufqen ɣef Ṛebbi, lameɛna ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, iwakken urrif Ṛebbi ur itteɣlay ara fell-aɣ. D lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen, d nnubat-nwen i awen-iffren udem-is iwakken ur awen-isell ara. Alaxaṭer umsen ifassen-nwen s yidammen, iḍuḍan-nwen s lbaṭel. Icenfiren-nwen qqaren lekdeb, iles-nwen lehdur icemten, ula yiwen ur ittcetki s lḥeqq, ula yiwen ur ittcerreɛ s tidet. Ttenniḍen f ulac, heddren s lekdeb. Imiren qqaren medden, acu ɣef iǧǧa-yi Ṛebbi? Medden ur ssinen ara abrid n lɛafya, ulac ttwab deg iberdan-nsen. Imi ttawin iberdan iɛewjen. Win ileḥḥun deg-sen ur yessin ara lɛafya, lameɛna mazal qqaren d Ṛebbi, d Ṛebbi i yeǧǧan. Ittwakteb daymi yebɛed fell-aɣ lmenɛa, ur d-ittas ara lḥeqq ɣur-neɣ. Nettraǧu tafat, ata ṭṭlam. A leḥbab, aɛṣu medden iṭṭuqqet zdat Ṛebbi, ddnubat-sen cehden fell-asen. Xedɛen, nekren Sidi Ṛebbi, ǧǧan-t, hedren s lɣeṣb d nnfaq. D medden i iḍelmen, mačči d Ṛebbi. Ayagi merra ur iɛjib ara i Sidi Ṛebbi, imi dayen ulac lḥeqq. Iẓra ur illi ḥedd din, yewhem imi ulac lḥeqq. Ha yusa-yas-d iɣil-is ɣer lemɛawna, isbedd-it lḥeqq-is. Ṛebbi a sen-yerr i lmendad lecɣel-nsen i medden-agi lbaṭel. Ad uɣalen ad aggaden Sidi Ṛebbi medden irkul, si lɣerb, lɛaḍima-s ad tt-ẓren si ccerq. Mi ara d-yas uɛdaw-is am asif, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad iqeddem, alaxaṭer ad d-yas yiwen umsellek. Nukni yettkellen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i leslak, alaxaṭer nɛaqel-it d win i d-yusan ad icafeɛ fell-aɣ, nettraǧu tisin-is ass-agi. Nettraǧu-t gar iluluf n medden iqqaren ulac Ṛebbi. Wid i t-inekkren s tikli n dir, akken ay nesla ayagi, la akked wid i t-inekkren s uqemmuc. Mi ara d-yas Sidna Ɛisa di lɛaḍima-s, irkul leǧnas ad nnejmaɛen zdat-s, ad ten-iferreq, akken iferreq ameksa uli d umɛiz. Dɣa ad yini i wid ilan ɣer yeffus-is: "Iyyaw kunwi ittubarken s Baba, urtet ddula-nni i awen-ittuheggan segmi texleq ddunit." Ad yini i wid ilan ɣef uzelmaḍ-is: "Ruḥet fell-i ay imneɛɛel, ɣer tmes n dayem ittuheggan i Iblis d lmalayek-is." A leḥbab, Sidi Ṛebbi ur yettɛeṭṭil ara deg ukemmel lweɛd-is, lameɛna mazal iṣebber ɣer wid i t-inekkren, wid inekkren Lmasiḥ-ines, imi ur yebɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer ttuba. D lḥaǧa yuɛren ad d-yeɣli walbeɛḍ gar ifassen n Sidi Ṛebbi lḥi, lameɛna yettwakteb: "Kul win ittedɛun s yisem n Lmasiḥ ad ittusellek." Ɛni mazal teqqareḍ ay gma ulac Ṛebbi? Mazal tḥeqreḍ lǧudas? Ṛebbi yella mebla ccek. D amehbul win i t-inekkren, win inekkren leslak-is. Ma llan wid ittḥessisen inan ala i Ṛebbi, lameɛna ulamma tebɣam ad tuɣalem ɣur-s ur tessinem ara amek, ktbet-aɣ, ssutret-aɣ tektabt ittusemman Lǧawab Ṛebbi, s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ktbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi i Nnuba Aman Iddren, ara wen-yesfehmen amek tzemrem ad tetbeɛem Ṛebbi s ddwam, ad txedmem irkul lumuṛ-is. Snat nnubat-agi ttawḍen ɣur-wen mkul ddurt ass n lǧemɛa d wass n ssebt tameddit ɣef lweqt-agi deg Transworld Radio 205 mètres, onde moyenne. Ihi, azul a leḥbab, ma tebɣam ad tilim d lwartin n ddula igenwen i ihegga Ṛebbi fell-awen, s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Azul.